Oke, kita makan hari ini berulam kan siris Cina atau ketupang air. Saya tambal dengan belacan saja. Dia memang enak, rawut macam kangkung, tapi dia rasa kelat-kelat macam begagak. Bismillahirrahmanirrahim. Khasiatnya sebenarnya banyak, cuma saya rasa banyak yang belum tahu khasiat ketupang air ataupun siris Cina dipanggilkan. Selain dia untuk obat, orang bilang untuk batuk pun boleh, demam pun boleh. Kalau ada ulcer tumbuh dekat sini, biasa kita kan, kita ambil daunnya, kita hancur, kita peram begini dekat mulut kita bunyi sambil tidur. Esok paginya insya Allah ada kurang sakitnya. Selamat mencoba.